Okay na, sige, marinapon po, siga boss ng mga parantabay kan sa tuyang programa ngunyan na Lunes, Petsa 26 kan Oktubre 2020 de Sanano, goro siya na daing labot si Kinta, ha? Inagiya siya ng katadigdi, anwalat, distroso, ayan. So, ngunyan, pait-pait naman ang samo-samo kan mga tao, nganing makabalik sa dati. Back to normal, ika nga. Kasubago, sa paglibot-libot, ayan, saro sa magayon na naukudan kan mga Bicolano, ini pong pagiging resilient kan mga tao. Sabi ta nga ni, kan enot, na kitang mga Bicolano, after na umagi an bagyo, kinaagahan, yaon ka na dyan na maniningid ka na, iilingon mo so arong mo kung ano so distroso, kung naaklasan ka, marimedyo na tulos, kung nabahaan ka, yan, malimas ka tulos. Naglibot-libot kami kan saro katawo. Bata may pigtuga na naman sa ko. Diyan sa ini magayon, yaon diyan si pig-apod tang bayanihan spirit, tarabang-tabang. Maili mo kaya sa mga tinangpubaga, possible tulos. Dakor kinagtatarabang sa mga nakakaulang, yan, gigirilid na, kung bako chainsaw, sundang, gigirilid na yan. And here comes the government trucks. May mga payloader na iyo ang mahakwat kan mga nagkapurotol na kahoy or mga dahon, basang nakatambak na, ipapalis sa truck. Pag napano na, itatapok naman. Magayon baga pag-araw kayan ang sistema. Diyan sa Daraga na, ilimi ka subago, ining Rizal Street, dakol pa ki mga, yan ang mga dahon na yaon sa tinampo. Pero, pigya tatarabangan ng sirigid-sigidon. Maging sa barangay, iyo man iyan ang sistema. Nakatabang-tabang man ining bagyong si Kinta sa operation kan Albay Power and Energy Corporation, boda kan gobyerno. Aron natin yung nakatabang, an APEC boda an mga government agency or LGU, igo kipig-apod na trimming of trees. Trimming of trees. Tanganing matabasan sa mga sangakan kahoy na nakabalantoy sa mga wires, mga alambre. Naday pa man na aayuban kan APEC, boda kan gobyerno, na matrim ining mga kahoy na ini. So, ano ang tabang kan Kinta? Si Kinta na mismo ang nag-gibo kipaagi na sarapion ining mga sangakan kahoy na nakaka-obstruct sa linya kan kuryente. Bala na sa tawo, magsamo-samo. O di, nakatabang-tabang baga. Sabi nga ni kan mga siyentista ang bagyo nga, nakakatabang yan. Do nakakadistroso, nakakatabang man. Andara baga kan tubig, ili nga sa mga dam, duman sa Metro Manila, Angat Dam, Pantabangan Dam, Lamesa Dam, etc. Susunod-sunod na pagparabagyo, na paano ito?
O di nakakatabang lamang para so problema sa water supply maremedyoan. Sa kabasan nakakatabang man. Yung mga patubigan sa kabasan. Para iyo yan, nakakadistroso man. Tali nga, duman sa 3rd District, 50 milyones pesos worth of palay na day pa man nga ni pwedeng anihon ang nadistroso lugod. Dalanta linantupan kan tubig baha. Kausa kan bagyong Kinta. Ini man nakakadistroso man dahil anta ilanganin do. Yan sa Albay District. Kada bes. Perennial problem naman ini dyan sa Albay District. Duman sa interior, yan na mauyod, up to barangay 15, 18, flood-prone area na yan. Pirmi kada bes. Bibaha ba yan? Garon na danaw-danaw. Ano ang solusyon? Ano ang remedyo? Primero dyan, ang problema. Supigali ang kan tubig, duman sa may mauyod, ang nasapa dyan sa diyoto na sana. Silted pa. Ano di magpara sa sapa na kan binurog kang ki riprap, nagkaaranab. So, imbis nga 3 metros ang hiwas, nagina sa ng 2 metros. Yan sa 1 metro, kabanga sa ibong. Tayo binultakan ki, o yan ang riprap. Binultakan pa ki structure. Tas iba man ng mga residentes, ginibong extension. Maski hangin ngaya. Bako? Iyon na magayan. So, sabi kaya, kada bes, pimi kitang babaon diyan sa lugar na yan. So, with digdi sa Legazpi, karon naman ino kanenot, sa pagparauran, naging attraction lugod. Sa mga tao, naggamit na kano. Naggamit sila sakayan, na may gamit na sagwan. Suro saragon, aldo ito pa, Karaga sa banggiday, sinda pwede naman maski pa sobrang baha, madiklom, madidiskuido. Pero kung aldaw ito, umali mo naman yan ang canoeing, sigurado naman ito. Trending bagay ito. Gayod, makaisip ka ni ang gobyerno kung paano yan maremedyohan. Yan ang problema yan. At pirmi na mangyayari pag-araw kayan ang sistema. Kada bes na magkaparauran, maski diing bagyo, pirming araw kayo ng problema ta. Nailing maninda tabi yan. Na obserbaran ninda, ano lamang ang nasa isip ninda, kung paano tayo ni maremedyohan. Okay? Sige po. Tapos na ang satuyang alipot na pag-restorya digdi sa programa. Mabalas tabi. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi kita live sa karera kontra sa sipon. Sisay kaya manggana, Team A Plus o Team ni Yusef. Garo na iinot ang Team Yusef. Marikas paglabang kan mga sintomas o. No? Pulo ba yun? Asin kalintura? Wow! Oo! Haranina! Iyo! Nangganang Team
Neosep kontra sa sipon. Yellow Ranger, ano ang tuyaw mo? Sa marikas at matibay na bulong, mag-Neozep. Ramdam tulos ang ginhawak kontra sa gabos na sintomas kan sipon sa loob kan 15 minutos. Neozep. Marikas, matibay. Alagang Unilab yan. Chlorpheniramine malate phenylephrine hydrochloride paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang fresh ka tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams sa tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Nagdudusa ka ba sa sakit at kirot? Dulot ng arthritis, pains, warts, at rashes? Alisin ang sakit gamit ang Doc F Gotacola Herbal Oil. Doc F Gotacola Herbal Oil. Pinaka-epektibo, pinakamabisang liniment oil laban sa varicose, arthritis, muscle pains, back pains, at sakit sa ulo. Ang Goto Cola, masakit yung likod ko. After 30 minutes, nawawala. Tapos kung ilagay mo sa kabuwi, excuse lang ha, tan-utot-utot. Hanggang ngayon, Goto Cola pa rin ang ginagamit ko. Masakit ang kaso-kaso ang nagagamit yun, kagat ng lamok. Kaya epektibo po yun. Doc F Gotacola Herbal Oil. Doc F Goto Cola Herbal Oil. Doc F, Goto Cola Herbal Oil. The best relief for acne and pains. Ang Doc F Gotacola Herbal Oil ay mabibili sa lahat ng The Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. DABIGC.org. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. For DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng